Horas madihamu amanami dohot inanami na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Pajupai tamu seri program sulu-sulu do hatam. Imana penatu pandile bagai penjilan celefai manang sedang bertanauli tu Indonesia. Apa di tahun talman lalu giot pataria sun hatani di batatu hamu. Alani jumul mahita martangiang. Mau lihat madiho ale di batanami di bata jahuba. Sila di bagasan obason aliamang bodo pihami begi hatami. Huboto jalat tunghu hapersehami. Ia hatami hati kosan, hati goran jalaguk huasomdoi. Sudah hamana persedot naman jalo hatami, taruli do siya pasupasum. Atong aliamang hatahu matami. Pakulingi mahami. Asa hubege, hupeop, jala hulahu kami hatami. Ay ido, sulu-sulu di ngulunami. Di bagasan Kristus Yesus, martangi yang hami tuho. Amen. Daman dainang, ia hatani debata si bigot terbesa tekion. Imanan yanet sesare Korintus onom ayat 20, sonom ma didoklisi. Ay argado hamu ditobus. Di baheni, pasangap hamu ma debata, marhite-hite daging muna, dohot marhite-hite to dimuna. Ay debatado napunay. So ni masahatna. Ya tema dari nungata ima pasangap madebata marhite-hite daging dohot todim. Gumrado jolma marhite tangyang na hira pasangap debata. Toho marhite hatana di tangyang nai hata pasangap debata. Alai molodang dohot do iba na pasangap di bata marhititod dina toktong do siswadai. Alana yang ko pasangap di bata ikod do akka jolmana persyato di bata. Jolmana persyato di bata marhiti Jesus ima naung tubuh tod dina siya tod di perbadia. Ay holat tod dini jolma naung tubuh siya tod di perbadia ido nabui pasangap debata. Alan itu namang dainang marhiti turpukon tung disusohot tuhita asa tung ta pasangap debata marhite-hite dagingta manang pamatangta. Ima dohot pakatayon, dohot parniulaon, dohot aha do petahe nabui marhite pamatang taon. Alay tung dohot do marhite hite tordita ima tordini hita nang persyato debata marhite hite Jesus Kristus. Asa taboto matekas tung diodolhot do dison namadok ay argado hamu ditobus. Alay hita ditobus dang marhite hepeng manang sere, manang perakpe. Alai, tung holan marhite, mudar ni Jesus na durus di Golgota, ima tikitar silang ibana. Bernit di tahun, direhei ibana, dilicing, ditijuri, diisay-sahi. Dugi mo siya, las dilabak ko tangan dohot patna tu silangi. Jala durusma mudarna. Di bado tali-talina gabe suksang duri na meracun. Sudah itahe hapersuhon tenaw ni Jesus disilangi. Asa marhita pakukop nai ima mudarna na durusi hita gabe ditobus. Atong tahu madamang dainang pakukop ni Jesus itu hita. Tung maserga si tutu. Dang adong nabui terus tusi. Eba nebusota. Dang be alani na mangulah na denggan. Manang alani na saya tauloi patik ni debata. Ima patik na sa pului. Alay tung holan. Marhita-hita na persya tu Jesusi. Naung pola durus mudar ni ibana. Holan homokopita berhitei
boy hita ditubus. Jala hita naon ditubus, nungatung situtube, sae utang dosata. Utang dosata na salpu, sonari dohot diari na nangro. Ima alani asi, dohot holong ni debata, marhite-hite Jesus tu hita. Jala ditubus hita, gabariguari do hita, anak ni debata, sitean harajaun ni debata. Atong damang day nang asa tauhom maha pepa kukup nai, di parang taon, toktong mata pasangap debata marhite pamatang ta, nang dohot marhite hite tordikta. Asa ngulut taon, tau hasangapon di debata, jala tau hadengganon tuaka dongata jolma. Martang yang mahita. Maulate madiho ale debata nami, debata jahuba. Siala nung sikop hubigi hami amang hatami. Ima, asa huboto, dohot huahu kami. Tung masergado hami ditubuso ale Jesus. Marhite-hite mudarmu nang durus di hau na tersilangi. Dia hodo licing-licing. Dohot susang duri. Dohot na dilabakon pat dohot tanganmu. Sudah ita heri tau ko ale Jesus, holan homokop pami. Atong, huboto hami ma, asa marhite pa kokop mi, hupasanga pami maho, dohot daging nami, nang dohot todi nami. Di homa pujian, hasangapon rodi saliling-nililing na. Amen. Maulata madhamu day nang selanong sikop dibagi hamuna tani debatano tarisok kami. Tuhan Yesus ma, mamasuk hita sa luhut na. Sapi, to napajupay tamu se, di minggu nanang roh.